Mau yang paket 8 dong. Ah, Boleh. Sama apa lagi Kak? udah. Ya, paket 8 aja. Iya. Boleh dibantu payment dulu di sebelah sini Kak? Bisa pakai kiris kan ya? Bisa. Member Circle kayaknya ada Pak? Enggak ada. Buat dimakan di sini apa di take away Kak? Di sini aja. Di sini aja. Burritosnya mau yang beef apa yang chicken? Yang beef. Yang beef. Untuk minumannya mau apa Kak? Ada. Coca-Cola, Fanta Strawberry atau Sprite? Fanta aja. Fanta aja. Burritos beef sama Fanta ya? Iya. Yang Rp25.000 sama yang pakai kiris? Ya. Biasanya sama cemilan kan barangkali? Enggak. Fantanya yang dingin ya? Boleh. Kakak yang scan ya Kak, barcode-nya muncul di sebelah sini. Oke, stop. Oke, nomor 2. Baik, kali ditunggu sambil dok ya, nanti saya antar. Ya, Terima makasih. kasih banyak, Kak. Maaf ya.